Halo guys, salam Ransel. Kita hari ini mau berkunjung ke satu makam yang bersejarah, namanya makam Mbah Jombang. Seperti apa kondisi makamnya? Berangkat. Tadi kita parkir dulu ya, parkir motor di warung kopi di Ampera tepatnya. Nah, setelah itu kita tutup motor di situ. Sekarang kita jalan ke bawah. Nah, kita belum tahu nih, belum nemu musola. Katanya sebelahnya ada majelis taklim atau musola yang bisa dipakai untuk sholat. Setelah itu kita masuk ke dalam gang, nggak jauh kok dari situ. Saya hari ini nggak sendirian, ini edisi paling baru ditemani oleh teman-teman kerja saya. Ini pulang kerja nih ya, kita ngebolang langsung. Ada di sini Ustadz Masuri sama Ustadz Gunawan. Halo. Ini dia pulangnya ya. Kalau dari Ciberem Petir mau ke Cabus pasti kita akan melewati ini. Dan ini tidak jauh ke dalamnya. Hanya hitungan meter lah ya. Langsung aja. Oke teman-teman, bisa di-shoot ya. Ini dia makamnya. Sepertinya sudah lama tidak dirawat oleh kuncennya mungkin ya, karena mungkin satu dan lain hal lah. Tapi bagaimanapun kita yang sadar tentang tentang pentingnya berziarah harusnya merawat ini juga. Tidak harus mengandalkan kuncen, tapi semua penziarah harusnya turut menjaga ini untuk kepentingan kita semua dan generasi mendatang. Ya. Assalamualaikum. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. الذي لا إله إلا هو به وتوب إليه من جميع المعصيات الفضيل حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شيخ عبد القادر الجيلاني كما مصير عزيز شيخ لله لكم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حول 9 حجاب خصوصا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وصل آباءنا وأمهاتنا هذا المقام. شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. القبول وتملك الصوت ذات الأشياء التي جميع حوائجنا سبك الحاجة masing-masing. وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤذيه وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم والله يحاسبكم به الله ويغفر من يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حمل الذين من قبلنا ولا تحملنا ما لا طاقة به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا اغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وسلام برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين إنه حميد مجيد إنما يرضى الله إن الله ملائكته يصلون عليه أن النبي آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عنك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عنك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عنك الغافلون إلا بالله العظيم ما بتدرك ما تقول الأفضل لك أنه لا إله إلا الله حي الوجود لا إله إلا الله حي الوجود لا إله إلا الله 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 لا إله
إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق علينا وعليها نموت وعلينا المصير إن شاء الله لنا برحمتك الرحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين العالمين من الشيطان وفي مزيده يا رب لنا الحمد لله من جلال وجهك ومن سلطانه اللهم أرسل وتقوى ما قرأناه من المنتصر فلا كفرت الناس هذه واصلة ورحمة الناجي وأفضل إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه جميع الأولياء والشهداء والصالحات ما طلعتهم إلى جميع أهل القبور من المسلمين والصفات والسلطان إلى هذا المقام وصلنا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأجدادنا اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم لا تعلمنا أجرهم ولا تفتنا فأصلنا اللهم أنزلهم من الرحمة ومن النور والبهجة والريحة والسمية من هذا إلى يوم البعث وإنك رب الغفور اللهم أنزل الرحمة إلى أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومن الأيام منهم والأمل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا إنك التواب الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا إماما اقضي جميع حوائجنا يا الله حاجتنا اقضي حاجتنا يا الله من حوائج الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم في وجه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين فاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا محمد يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا محمد يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا محمد يا واسع الكرم. Ya, baik teman-teman semuanya, teman-teman Ransel, bahwa traveling itu tidak harus ke satu destinasi, karena wisata itu banyak ya. Wisata kuliner, wisata alam, wisata gunung, wisata laut, wisata pulau, sampai wisata sejarah, bahkan wisata religi. Nah, kita baru saja menyelesaikan wisata religi kita, biar hati kita semakin religi. Ini Makabah Jombang, kita belum tahu nih narasinya sejarah seperti apa, tapi barangkali pentingnya ziarah, walaupun kita belum tahu tokohnya, bisa dijelaskan oleh teman saya, rekan saya ini, Ustadz Masuri, seperti apa? Silakan dijelaskan. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Pentingnya kita ziarah kubur, yaitu kita mengingat adanya kematian yang akan meningkatkan iman kita, sehingga di sana akan berpengaruh terhadap akhlak kita dan kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala tentunya. Ya, kemudian kita mendoakan kepada orang-orang yang sudah meninggal, orang-orang yang sudah berjasa di tanah air kita, di kampung kita, mungkin di daerah kita, sehingga kita berbakti kepada orang yang sudah mendahului kita, orang-orang yang sudah berperan terhadap daerah kita ataupun lingkungan kita. Mereka lah yang menyebarkan agama Islam di lingkungan kita, sehingga kita mendoakan dan kita mencari keberkahan, ya. Berkah adalah ziyadatul khair ataupun tambahnya kebaikan. Kebaikan itu bisa berupa kebaikan kita, iman bertambah, ataupun akhlak menjadi baik, ataupun yang lainnya. Sehingga itulah pentingnya kita ziarah kubur, dan di sisi lain juga kita untuk mengingat kematian. Jadi seperti itu. Baik Ustadz, selanjutnya pertanyaan saya untuk pemirsa mungkin, ada sebagian yang mungkin, wah ziarah itu buat apa kan gitu, tadi sudah dijelaskan mungkin ya. Tapi bahwa ada nggak satu keterangan, satu dasar yang memperbolehkan kita untuk berziarah, terutama untuk bertawasul, untuk berwasilah demi hajat kita terkabul, supaya lebih cepat atau supaya lebih dikabul. Itu ada nggak satu dasar yang bisa dijelaskan kepada teman-teman kita? Ya ayyuhalladzina amanu tahu ilaihil wasilah. Wahai orang-orang yang beriman, maka carilah kalian wasilah. Nah, wasilah di sana banyak. Dulu memang Rasulullah SAW pernah melarang untuk ziarah kubur. Nah, jadi kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur ala fazuruha. Karena waktu itu iman masih
masih belum kuat, mungkin orang-orang takut terjerumus terhadap hal yang tidak baik. Namun pada akhirnya Rasulullah SAW justru menganjurkan ya untuk ziarah kubur, untuk mengingat kematian. Fa innaha tudzakkirul maut, akan mengingatkan kita kepada kematian, sehingga itu adalah hal yang memang tujuannya adalah baik untuk kita dekat kepada Allah. Kita ingat akan kematian, bahwa kita hidup di dunia ini sementara, kita akan menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, wa ilaihil masir, kepada Allah lah kita akan kembali. Jadi seperti itu. Ya, baik ya teman-teman ya. Rekan saya sudah menjelaskan bahwa ternyata sudah ada dasarnya, tadi dalil pun sudah disebutkan. Jadi ayo sama-sama, selain ziarah ternyata selain untuk urusan hati nih Ustadz ya, ternyata memiliki potensi lain untuk Betul. lingkungan sekitar. Betul, seperti betul. apa contohnya Ustadz kira-kira? Mungkin untuk lingkungan sekitar seperti makam-makam yang sudah besar, mungkin yang seperti Wali Songo ataupun yang lainnya. Walaupun beliau sudah meninggal, namun masyarakat sekitar ramai sekali, ada warung, ada hal lainnya, sehingga perekonomian, orang yang sudah meninggal namun perekonomian hidup. Orang yang sudah meninggal namun dia bisa menghidupi banyak orang yang ada di sekitarnya. Ya, maknanya bagaimana kita masih hidup belum tentu bisa ngasih makan kepada mereka. Namun ketahuilah bahwa fadlullah yu'ti may yasha. Keutamaan Allah diberikan kepada siapa saja yang Allah kehendaki, termasuk orang-orang yang beriman, orang-orang yang dekat kepada Allah, para wali Allah Subhanahu wa taala, dengan ilmunya, dengan dia sudah memberikan sumbang asih dengan hati yang ikhlas, yang tulus. Ketika sudah meninggal pun mereka bisa menghidupi orang-orang yang ada di sekitarnya. Maknanya sekitar makomnya, kemudian di tempat religi, tempat wisata, tempat bukan hanya menghidupkan masalah finansial saja. Jelas ada warung-warung finansial akan tumbuh, namun di sana juga menghidupi hati-hati yang mati. Jadi dari segi rohani, dari segi zahiran wa batinan. Secara zahir jelas warung-warung tumbuh, perekonomian akan akan maju. Bahkan mungkin suatu daerah pun akan menambah aset suatu daerah ataupun penghasilan daerah. Namun di sisi lain tidak hanya itu, dari segi batinan, ya tadi zahiran, batinan dari segi batin juga, dia akan menambah keimanan, sehingga rakyat, masyarakat yang ada di sekitarnya, bahkan mungkin dari luar daerah, bahkan mungkin dari luar pulau sekalipun, dia akan hidup hatinya dengan berkat satu orang itu, dengan berkat wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun sudah meninggal, nah itulah orang-orang soleh adalah orang yang ketika kita mengingatnya, kita akan ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun sebaliknya, orang yang jauh dari Allah, ketika kita mengingat orang tersebut, kita akan tidak ingat kepada Allah. Dan dalam suatu ciri-ciri orang yang soleh, ciri-ciri wali Allah juga, ketika ingat orang tersebut, kita akan ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita juga menjadi orang yang senantiasa diingat kebaikannya, bukan diingat kejelekannya. Jadi seperti itu. Terima kasih Ustaz. Jadi sudah kesimpulannya ada dua, zahiran wa batinan. Zahirnya sudah jelas, memutarkan perekonomian dari mulai warung, kalau boleh saya tambahkan Ustaz. Nanti orang biasa berziarah itu pakai bis ya. Betul. Sopir bis kebagian, kondektur kebagian, bos travel kebagian, tiketnya, bahkan sampai pemasukan untuk desa setempat, wilayah setempat, itu juga akan menjadi satu hal yang menguntungkan secara zahiran. Dan batinan tadi, batin kita akan lebih baik lagi, lebih rendah hati lagi. Bagaimana kita akan meyakini mujizat yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad kalau kita tidak bisa meyakini karomah yang diberikan kepada para aulia kita, salah satunya adalah Mbah Jombang. Ustadz, terima kasih banyak sudah menemani perjalanan saya. Buat teman-teman backpacker, jangan lupa, gampang, cukup naik dari Terminal Ladon ke naik angkot Ciberem Petir. Nanti tanyakan saja makam Mbah Jombang. Itu biasanya dari Stamplas kita akan berjalan lagi. Yang naik backpacker jalan 15-30 menit, itu sudah wajar, hitung-hitung olahraga. Oke, itu saja, terima kasih banyak. Salam Ransel. Sekarang kita balik lagi ke warung kopi. Sambil Rugi kalau jarang nggak ngopi. Kita ngopi, Ngopi karena di dulu. tempat jarang nggak ada, jadi ke atas sedikit. Kita ngopi sama. Oke, bos. Tanyakan dong ya.